yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, iles-is yebɣa ad yessefru, yemla-yi-d ayen yellan, yemla-yi-d ayen yellan. Mḥend. A Mḥend. Werdiya, acu kem-d-isekren? Ha? Acu kem-d-isekren tura? Nniɣ-d baba reposer, ha? Seg ṣṣbeḥ xeddmeɣ ccɣel-inu s leɛqel, acu kem-d-isekren ɣer kemmi truḥeḍ-d akken? Ha? Yak mreɣ, yak mreɣ. A Mḥend, awi-yi ɣer la clinique. Clinique? Iyya, iyya, iyya. Attention. Alors, ça va cwiya? Ça va, monsieur le directeur. Tura que les problèmes-nni de dossier de transit réglés akkit, très bien. Voilà, les dossiers-nni yaxi qu'il faut kan. Ah, très bien, très bien. Ok. Alors, acu i k-id-iwin? La, monsieur le directeur, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ kan. Usiɣ ad k-demandiɣ kra, au moins yiwen wass akka i repos. Xir, ṣṣeḥ. Parce que wwiɣ zgelli madame. Ah, ouais, c'est vrai, oui. Je pense que normalement, inchallah, c'est le jour J, hein. Eh ben, inchallah. Eh, inchallah. Inchallah. Ad tefreḥ irkelli, puisque ça y est, neɣ mazal, neɣ... La, la, mazal ur ɛlimeɣ ara. Parce que wacu ruḥeɣ, wwiɣ-tt kan ar din en urgence, umbeɛd rriɣ directement ar daya. Tu peux donner un coup de fil quand même, hein, wali au moins, tadxut lḥala. Voilà. Gêne pas, y a pas de problème. Ṣaḥit. On sait jamais, ass n lɛib balak, hein? La maternité. Ṣaḥit. Ilɛanim, c'est pour un renseignement. Wwiɣ-d izgelli madame ɣer dinna, izgelli ṣṣbeḥ, en urgence, donc bɛed seqsiɣ fell-as. Le nom c'est Settar, madame Settar, Werdiya. D'accord, a madame, ad ɛasseɣ. Oui. Anɛam, ah. Wellah, a madame. Isselmek. Isselmek, a madame, ṣaḥit. Isselmek, iɛicek, ṣaḥit. D'accord. Ok, bqa ɛla xir. Ṣaḥa. Ḥaṣa yesseṣṣaḍ akka. Aqila c'est bon, hein? Nnan-iyi-d d aqcic, a monsieur le directeur. Ah, bah, mebrouk, mebrouk. Je suis très content. Merci, a monsieur le directeur. Merci. Bah, écoute, bah, ruḥ ad tettuḍ twacult-inek, déjà, atan yefka-ak 3 jours. 3 jours, a monsieur le directeur. Ah, bah oui, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ma tettuḍ cwiya. C'est très généreux, c'est très généreux. Mliḥ ar tmeṭṭut. Bah, ad k-d-iniɣ mebrouk encore une fois. Ibarek fik, voilà. Yesselmek, a monsieur le directeur. Allez, allez, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Allez, ɛla xir. Ṣaḥa. Lɛibad ttɛun dderya ferḥen. Nekki wellah ma ẓriɣ i lekra seg ferḥeɣ neɣ ur friḥeɣ ara. Ur ɛlimeɣ ara d acu ara xedmeɣ. Atan sɛiɣ-d aqcic. I tura amek? Aqcic-nni ad d-ikker bla jeddi-s. Ah, ilaq ad ruḥeɣ ad ẓreɣ amɣar n baba. Ilaq. Ih, ad ruḥeɣ ad t-ẓreɣ. Wa sawa la nouvelle-agi ad t-sferḥeɣ. S la nouvelle-agi balak ara d-rreɣ axxam. Ih, lameɛna daɣen tameṭṭut-nni attan din deg la clinique. Ilaq ad ruḥeɣ daɣen ad s-awiɣ acu ara tečč, ad s-awiɣ acu ara. Mi wwḍeɣ alma zwareɣ d umɣar-nni n baba. Netta i yezwaren, ad t-id-awiɣ ssin. Wa nerr ssin ssin directement ɣer la clinique. Akka-yi ad nefreḥ i lkil. U ya Rebbi, ncallah, neɣ ad d-iddu. Awa teddawi. Akka kan i yella lḥal. Nekk kan am imɣar. Baba-k tura ddeɛwessu s wadda meqqer. Mazal lbaraka a baba, mazal. Ih, tura ad teqqleḍ meẓẓiyeɣ. D acu i k-id-icqan akk? Wala baba, ak-d-iniɣ, ucaɛed, nniɣ-ak ad k-sferḥeɣ. Ha? Nniɣ-ak d waɛeg lexber lɛali. Wellah, ar izgel ṣṣbeḥ i wwiɣ Werdiya alma d la clinique. Ha? D'ailleurs, même tessexleɛ-iyi izgel ṣṣbeḥ akken zedda ad ruḥeɣ ɣer lxedma. Xaṭi, wellah ar d lxir a baba. Nnan-iyi-d mebruk ɛlik, atan turew aqcic. Kullec mebruk, kullec mebruk. Barek fik a baba. Kullec mebruk. Barek fik a baba. Amek i tsemmaḍ i uqcic-ihi? Wellah, ak-d-iniɣ a baba, mazal ur s-semmaɣ ara. Ha? Ur d-sɛiɣ ara akken, yerna ak-d-iniɣ amek i d-xemmeɣ deg lbal-iw. Nniɣ-as ad ruḥeɣ ad aliɣ, ad s-sferḥeɣ. U yeɛni xemmeɣ belli d kečč ara s-isemmin. D kečč ara s-ifken isem. Semmi-as Caɛban, imi tcawareḍ ihi. I uxxam akk, ça va? Ça va, baba. Alhamdulillah. Ih. Amek mazal? Lemsex-nni lɛaǧeb-nni tkeččem-d? Awa, dayen a baba. Dayen, ḍar dayen. Wa k-d-iniɣ, parce que txedmeḍ-aɣ-d lmacakel. Ha? Yerna k-d-iniɣ, ça fait acḥal ur tezziḍ ara ar din ar uxxam-nni. Wellah ma tezziḍ, dayen, c'est fini. Ad k-d-iniɣ, même Werdiya, ḍar teqqel ma thedder di silkel. Wellah ma tezziḍ, dayen. Isker-iyi-tt Rebbi a Mḥend. Yerna k-d-iniɣ a baba. Tura même Werdiya, ma yella tebɣa yemma-s, ad truḥ ar yemma-s. Mi axxam, dayen, ur tekcem-it-id ara. Ih, kan i s-yettɛemmiren aqerruy-is i Werdiya. Nekk baba-k, axxam-nni, i kečč i t-id-bniɣ. Tura ma tqefzeḍ, ad tqefzeḍ i kečč. Ma tmaged amgerrad, ttaḍsan fell-ak lɛibad. Ad yefk Rebbi lxir kan d ṣṣeḥḥa. Ncallah. Yak akka? Ncallah a baba. Ih. Wa k-d-iniɣ lḥaǧa-nni a baba. Ha? Nniɣ-ak-tt-id acḥal d abrid. Ih. Yecfa ɣer Ad k-d-ɛawdeɣ. Ad k-d-ɛawdeɣ a baba. Tura ad k-d-iniɣ. Tura kečč mi ara tebɣiḍ ad tessefrḥeḍ, ha? Ad tkemmel lferḥa-inu yeɛni mliḥ. Ih. Ad tedduḍ a baba di d axxam. Ih. Ilaq ad tedduḍ di d a baba. Ad teqqleḍ axxam di d a baba. Ata Mḥend. Ur zmireɣ ara ad d-aseɣ, mačči kečč ur ttḥibbiɣ ara. Ad qqimeɣ dagi kan, kemmleɣ ussan-iw. Ad iɛan Rebbi ttawil. Ih, wacu yeɛni tura akka baba, yeɛni i txedmeḍ tura akka? Ha? Nekk nniɣ-as ad iliɣ ad sferḥeɣ, wa yessefreḥ netta ad iddu axxam, ha? Wa nruḥ alma d ayen la clinique ad nẓer Werdiya, ha? Wa tẓer ddemmi ayen i d-ilulen akka-yini, ha? Ur zmireɣ ara ad d-aseɣ a Mḥend. Yerna Werdiya, Werdiya tesseqsa-d fell-ak. Tesseqsa-d fell-ak, ma nettat tebɣa ad teqqel-d ɣer uxxam, tebɣa ad, i wacu yeɛni tura akka-yi? Ɛeddi kečč. Iyya ad teqqleḍ ɣer uxxam a baba. Ih, dayen. Ha? Ddmeɣ akaba-inu. Lqecc-iw ffɣeɣ ad ɛuhdeɣ. Wacu yeɛni tura akka-yi, wacu? Ḥkiɣ-ak-d yeɛni a baba, qqareɣ-ak lǧiran dinna, wellah yeɛni ma qqleɣ ad zemreɣ ad ssaliɣ allen-iw, ad xeẓreɣ akka allen ɣer wallen akka-yi. Aqerruy-iw kul yum ttawiɣ-t akka din deg lebluk anda i nezdeɣ akka. Lǧiran xeẓren-iyi-d yir axeẓẓur. Nekk nniɣ-ak, ffɣeɣ-d seg uxxam-nni, ɛyiɣ. Rwiɣ lhemm, rwiɣ kullec. Ncallah mmi-k ay d amerbuḥ. Acu a baba d amerbuḥ deg leɛnaya Rebbi. Aha, axxam tgumma ad teqqleḍ, acu n rrbeḥ i d-iqqimen? Ih. Acu n rrbeḥ i d-iqqimen? Ya ar uxxam-ik, ad tiliḍ zdat-neɣ dinna, ma yuɣ-ik kra neẓra-k, ma yella teččiḍ, ma yella ur teččiḍ ara neẓra-k, ma yella, ha? Ad netha zik dinna. Ih. Nniɣ-ak leɛca-nni, tusa-yi-d yemma-k deg lemlam. Yan afud n ṣṣbeḥ i tturga. Nek Braham, kker ad teččeḍ. Tewwi-d akken ticemmaɛin, tessers-itent-id zdat n wusu. Ncallah ahat d aqcic-ayi. Ncallah d lxir a baba, ncallah d lxir a baba. Ncallah d aqcic-ayi. Ad k-icerbḥen, ad tafeḍ tama-k, ncallah. Mḥa! Mliḥ, ur teskiḍ ayen i d-tenniḍ akken, axxam-iw kan i yi-idumen. Iḥma lḥal ass-ayi, tiserwet-ik uqbel-ayi. Qrib ad teffeɣ ccetwa tura. Lḥal d lxir d lehna. Lehna. Labas kra? Ça va. Aya. Ur tufiḍ? Amek? Ih. Tura xir a lḥaǧ, tura xir. Win igerrzen akken tura d mmi. Ya, mmi-k wayi, la ibarek. Mḥend ssneɣ-t. Ih. D tameṭṭut-is i yesɛa da? Ih. Yenna-yi-d, akka i d-yenna, yenna-yi-d tesɛa d aqcic ur ɛlimeɣ ara. Kulci mebruk, la ibarek. Ncallah d win ara irebḥen. Ncallah. Ad tiri surprise.